Agsubli ka ragsak daytoy biyag ko sapay dinggem toy araraw ko no anyangan di nagbidutan. Agsubli ka kadin ditoy denak kan kanayon amalidlidayak sapsapunek barata pamaten awan serbi asyak tayak biag bay nuwawangkat dan nagsalda ko'y biyag manipud pa'y sikat imadayo agbabawi daytoy panunot ko sabay kong na siyak ta'y mapakawan mo maminsan pa'y siyak ta'y ayaten. Kan kanayon ang malilidayak sapsapunek barata pamaten awan serbi asyak tayak biag bay nuwawangkat din nagsalda to'y biyag manipud pa'y sikat imadayo agbabawi daytoy panunot ko sabay kong na siyak ta'y mapakawan mo maminsan pa'y siyak ta'y ayaten. Agsubli ka ragsak daytoy biyag ko sapay dinggem to'y araraw ko no anyaman di nagbidutan. Agsubli ka kadin ditoy denak agsubli ka kadin ditoy denak